Sinthang asidi kapkanu yadre. Mittagi pi takiba khanghaude bedroom gi thongnang mayaduda ngaduna tumin lebli. Nakal amada amug yenglei. Mamana luhongbada hapnabani haidana marol naina thuptuna thamliba phanik phi mayamduda mamitto kuptana yengi. Pathaugi honglakliba matawsida chasi maru hundoksi matong tawfam khangdre. Pathauna magi haukiba punsigi maramda nongmata haidabana Sinthanasu hangbangam-khide. Adubu karino amadi laire khanki. Adubu khanglakpa mikupta asuk thamoi shokhangani haibadi khanjilude. Thamoi sengna nungsiba oikibana. Thongnang mayada ngathaduna lairingai mama changlakpaduda taramba mapisu sattai thoptuna mamagi mamangdagi lochinki. Mama su machagi mataududa haifeti chingne. Adubu kahenu usiludre. Bema pathaugi mamana mathang Nongmaithem sida makhoida la u hairine. Mamagi wafamdo Sintha yaningba phaude. Mama kai lei haige. Kaishu leibadi nateda sum imana phone tawrubane ngasaido kamdauri hangena. Aduda makhoida koithora u haibaduda aishu hoi adum haidokraba. Luhongbagi matamsu yengthoksi hainakibani. Mama aruba maram leitradi migi yumda hekta chatkamsida mina phajana ngangnaroi. Nayum oigadawrabani adugi sumathakta imung masel khangnajabagi chatpabu kanana kari ngangnadoino. Imung oigani haibaduna hena talle chatkadaba. Icham chamna loinaramba matamdo oirabadi aishu karisu khandana chatlamgani. Adubu haujikti nacha khajiktangnasu wakhal khalhalli. Hoi Ichana nungaite hairadi mamana fazana haidokhragi. Luhongbagi wariduna numit ama thanaraga ahalsing adum lao haikragi. Mama aidi luhongbase matam khara thengthaba pame. Machagi wahaiduda kari dawragi chabo. Khangde wakhalse mawal khal. Mamaga babaga thadoktuna migi yumduda hathu chaluraga. Nachagi ningbagi ona tainaba oirabadi khanbada ithanta kijabasu phawi. Machana pukning nungsina tamlibado mamana nungsina themjinbiri. Haima adugi oire ichana ngasaidagi tuktharaga lei khaliside. Yengoi nupi oibisingna yum kai panbagi matam yorakpada wakhal khajik mawal khanba haibasidi mahausani. Nang babasu mathanta tuminna solibani. Icha leitrabadi chawraba yumse ihang-hanglani haina. Aduga amuksu nangna mafam chaba mafamda leikrani khanbada nang babaga aigadi wakhal amuk nungairibani. Masida nangna pukning nungsiba mataw utlabadi nang babadi wakhal yam nungairaroi. Icha sune yam henjina khalun. Lapnabasu nate unaningba matamda hekta unaba yai. Ichagi manaktasu nang babaga aikhoini toina lakanida. Mamagi wahaiduda Sintha mapi sinthare. Haima kapanose yare. Nang baba uradi mani henjalani. Mamana thembaduda kapado toktuna tuminale. Mamana mu ngasaine angur phajaba khara leirakpani. Madu chamthoamge charu lauko. Mama thokraga Sinthado phamungduda tapna hipthaduna le. Thamoida phawriba nungsiba wakhalda leiriba awaba. Nungsiba haudringai kainabagi bidaina khudol oina phanglaba punsido. Achauba phirep ama laubagi thaudang ama leibagum phawi. Pathauna yumda hanjinda leibagi maram khangbana Sinthasu pukningdo waganu haiba ngamdre. Thebada hangduna pathaugi phibam imungdugi wari kharadi khangi. Tamlakpa kharana khangle pathaugi khongpham. Punsi khongchatni haiduna pathaubu imungi marina punduna manakta thambada karisu nate. Adubu minungsi leitabisu oininglude. Laijada khambana ulakhiba machat phajadaba nitido tabada mama sakhi saubana leiba yadrabani. Adubu wafamdo haudoklubada macha ningolgi phajafam leite khanduna kha chiktuna khang.
Numidang chak ising chaba loiraga mama na hairei. Ibema, ichagi luhongbase thujinaba tawsi. Kairoi lekai yamna phatte. Imana mama ama oina ichabu ngakpi senbiba ngamaktre. Aduna ichabu ngakpi senbigadaba mafamda ichagi punsina cheksina hingbado ima pami. Mamagi wafamduda laija ngamoi haina su yetpa ngamdre tapna khumlei. Imana phagani haibaduda nachasu yari ima. Adudi hayengse ai thabada warise haudokhrage. Nupagi imungdunadi matam ama hektada yari hainasu hairakhrabani. Phare phare pothanaba tawroko. Mama su phamung changkhre. Mama na hek changkhibaga phone do call ama lai. Unknown number oirambaduda paisi pairoi ngaha khanjane. Khalingai duda paiba nang haudre. Phareda khalingai amuksu tawrakpaduda kana oirabano khanduna paikhatli. Hello? Hello, Laija. Nupi khonjal amana mabu yamna khangba mawongda kawrakpaduda Laija kanano khali. Kana Aine Sinthanu ne. Phone tawraklibado Sinthane hairakpaduda Laija phamlambado khajik machi lengi. Aduga khajik su pakhatna. Iche kai leire. Ai nanga wari amata saningbagi nangi number se malangbadagi lawbani. Thabak chinbro. Laija leiba yadre. Wari si kanagi maramgi oiramgani haibado khangbana. Mikupsida khalli. Mana maram oiraga Sinthana mabu warongna chairaklabadi lankhre hainasu haijage haina. Amuksu pakhatpa phawi. Karigumba magi kallaba wahai singduna pathaugi thamoida chaina pibagi wari oirabadi haiduna. Pumnamakto wakhalda thamjillaga tapna haire. Yaye chindi ije kari wari no hekta hayo. Aina haigadawribase yamna munna khallaba tungda haibani. Nang aibudi lana launuko. Lauroida ije kari wari no chingnaba leita hekta haibiyo. Aigise request ne Laija. Pathaudo nang mabu amukta wari sabiyo. Nangna natrabadi ma kanagi suwa tararoi ai khangi. Kari matangi kari fatta nungda thoklabano khanbada Laijadi humang kangle. Sintha makha tare. Pathaudo nahan khuldagi halakpadagi yumdasu changda hotelda lei hai. Aigasu pau phaunade. Aina tawrasu pairakhidre. Hidak thaktuna ayuk numidang khangda lei haina thebana tami. Hanadagisu henjina thai hai. Magi khanbada inega mamagasu wakhal yamna wari hai. Sinthana lirakliba waridu tabada Laija thamoidu khangson sonthai. Kamdawna kari mari leinarami haiba khangbagi mabu asumna pathaugi mapau tamlibano haina su khali. Adubu aingonda karigi magi wari tamlaklibano haina su haiba ngamdre. Khumpham khangda tumin leiringai Sinthana amuk makha tare. Adubu handakti Sinthasu khonjeldo pukning nungsibagi khonjelni. Nangna haidrabadi mado yumda halu haiba yararoi. Hidak thakpadusu nangna haidrabadi leplaroi. Iche aduna mabu amukta call tawbiduna wakhal tahanbiyu. Aigi request se nangonda henna wanaba oina thoklabra. Kaisu kaide deije. Aida pathaubu call tawraga wakhal tanaba wari sanage. Kaisu khanjalurenu daje. Laijagi wahaiduda Sinthana khangle. Laija thamoi chawbini haiba. Maduna suhena pathaugi thamoida magi mafam leitabani haiba chamle. Aina nafamdagi mabu mulle hainadi khanganuko Laija. Punchi ichel sida ma aigi ichel na pulambana. Aishu mabu thamoi sengna nungsirure. Laija lotsin bayaba lotsin hairei. Iche laibakta tambabu kanana sendokpa ngambage. Ai kanada sulana lawba leite.
ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯥꯊꯧꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯤꯗ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨ 10 ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯗꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯊꯧꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯣ ꯍꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯔꯤꯡꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯖꯦꯀꯦꯠꯀꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯝ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯏ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯈꯪꯂꯦ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯎꯔꯞꯅ ꯌꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯁꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧꯗꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯥ ꯄꯥꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯕꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯑꯒ ꯅꯊꯟꯇꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯦꯝꯖꯒꯦ ꯄꯥꯊꯧ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯪꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯏꯊꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯣ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯋꯥꯔꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯄꯥꯈꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯍꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯤ
Handakti lodri, kappado khangzinduna, tapna hairi. Kaphali. Nang yam phatte. Aibu adum kaphannaba nang nasili. To, kappano. Nang na kappaga, ay ni henawai. Ay layba ngamde. Pathok sumakha taba ngamdre. Makhut na nakhang mayada paiduna khangi. Ngaihak anido, tumin laynaraba tungda. Pathok na amuk tapna themlay. To, kappano. Ay na waraga, nang na kappa. Nang na kappaga, ay na henawaba. Aduga, ay na waraga, nang na mukappa. Kappa, waba, kappa, waba. Nuksibagi mayay se. Kan majani. Lai cha kappa toktre, konjal khazik thok na, hik law na kapliba makhol da tabada. Pathaw, amuka hena layba yadre. Lai ja, to, kappa no. Ay kari daw haiba no, hairo. Nang kappa to. Yum da halo. Ay bu kappa to o hairadi, yum halo. Hidaki mayay ga, thamoy gi China ga punsin khiduna, pathaw di bhap men tadre. Adubo, lai jana kapliba do tabada, laifam khangdraduna. Hoy, ay yum halagi. Adudi, nang kappa to kadra. Adudi ay yum halage. Chatlani haina haugatliba do, chumna lepasu ngamdre. Gari so koi thi amuk theri. Sida le. Laija, tabro. Ay to e, kappan. Gari thauba ngamgadro. Ngamni kaino. Nangidamag ay nangamdaba amata laite laija. Warido, mari makhong amata samnadre. Adubo, phone su thammage haiba yade. Pathaw na hairi kumlakpado ubada. Security nupaduna chenselakduna. Sir, kaida? Yumda. Sir, haujikti thengi. Hayeng oina hanbana pharoija. No. Ay ngasi yumda handradi kappa toroi. Aduna ay yum halagi. Sir, manager da call tawraga gari thaunaba mi kaujawra. Yare. I'm fine. Na thau tawzaro. Funny sir. Thevado. Yeto hangdo mo na haiko. Yam thuna yum yogdaba yadabani. Funny sir. Numidangduda, pathaw namdana yum yognaba gari do thaurai. Gari do mamay ngauna thaurakpana gate da sukhetli. Matawduda gate manakta layramba thevado pakhatna handoi. Gari dagi kumtharakpado ngamdraduna thevana samlaga magi room phawba pukhalagli. Hek yaurakpaga phamungda longna tai. Machindasu murum soli. Kappano. Theba pathawgi matawduda masu machinda murum soli. Pura Devadas on the soireroi tawrisi. Aduga ina Devadas henaba hanubado oiraga punsise dum loirani. As nuksibaga leidaw talleda mayamsi ubada. Theba na makhwang meduna leiringai mama ibeni su changlei. Theba, kanana thilake nang tamo siba. Imai bema mathanta lai. Hotel ki manager na phone tawre. Gate hangdo amuana tamo na hairaena. Hek hangmaga paibu paishile. Aina ngasai na haibada yahodabani. Kari wakhal lakpano khangde. Phare. Hidakti kayam thakpa male. Khangde mai bema. Masa se gari dagi kumtharakpa ngamdadana aina samaga kaaphaw pusalaine. Is mathokpa angang ni dako. Potharasan. Aikhoi su potharurasi. Yum yaukhre haiba khangbaga laija koldo kai. Phamlibado machi su lengde. Adubu mitlu pirangdi ichau thokle. Nungsi na lapna khraba thamoigi marido nungsi man khre haina mathanta sonduna atat akham leita sinthariba pirangdo thingjanaba hotnari ahingduma.